Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulike lapha ke sithi masivele ngaphambili size ke nendaba kaSiphelelo kaSiphephelo Sithole, umfana ke oyi-midfielder phaa kwibafana bafana, ngoba khona amahlebezi athi lo mfana ke bekumele uba ke usayine neqela kule Kaizer Chiefs. Abanintsi babuza into yokuba iphelele phi na into kaSiphephelo Sithole neKaizer Chiefs. USiphephelo Sithole ke baphulaphuli ke akasasayini neKaizer Chiefs ngokweendaba ezithe zabe ziyaphuma, akazuba sasayina ke neqela ke leKaizer Chiefs. Monday uSiphephelo Sithole uye wanduluka umfana omdala wabheka phaa kwilizwe ke lasePortugal, apho ke umfana omdala ke ebeyawuqala khona ukutreyina ke netimu yakhe ebizwa ukubana ke yiClub de Desportivo de Tondela. Club Desportivo de Tondela, loo club leyo ke iClub kumfana omdala ke ebeyidlalela. Loo club yayamlowuna kumfana omdala, yamlonela phaa kwi-First Division phaa ePortugal. Umfana omdala ke waze kwafumana umonzakalo komfana omdala phaa kunyaka ophele ngoSeptemba, wazobuya umfana omdala ke kwi-injury phaa ngoMeyi ke ka-2025. Zakhona ke izinto ezithi Kaizer Chiefs siyanqonqoza ke umlumzana uNapi uthi le ndoda uyifuna kakhulu phaa esazikithini sebala ke phaa kwiKaizer Chiefs. Kodwa ke ngoku iindaba ezithe zabe ziyaphuma malunga noSiphephelo Sithole into yokubana ke akasazodlalela phaa iKaizer Chiefs. Laa timu yakhe ke iphinde yamlanda njengoba ibimlowunile, laa timu yakhe ibizwa ukubana phaa iTondela, njengoba ibimlowunile iphinde yamlanda ke umfana omdala. Ithi ke ngoku iza kumfakela ke icontract eyawuthi yophelelwa phaa ngo-2027. Now ukhumbula ke icontract yakhe phaa uSiphephelo Sithole ibe sekushiyeka unyaka oyi-1 into yokubana ke iphele. Sithi ke isiphathamandla seTondela sithi ke umfana omdala siza kumongezelela ke icontract yakhe iyawuphelelwa phaa ngo-2027 ngelipheleleyo ke. Bathi ke basazawuqhubeleka basebenzisane phaa noSiphephelo Sithole. Niza kumkhumbula ke uSiphephelo Sithole lo into yokubana umfana omdala inzalelwane yapha eKZN. Umfana omdala yiplayer ke ibize kakuhle kakhulu phaa kwibafana abafana phaa esiswini phaa komlumzana uHugo Broos. Wahlutshwa kumfana omdala ke ngumonzakalo wathi wawufumana phaa ngoSeptemba ka-2024. Kona ke uSiphephelo Sithole akasayi ke kudlalela phaa iKaizer Chiefs. Chithane lo manzi, inkukhu ibalekile. Siphephelo Sithole uphindele phaa kwilizwekazi lasePortugal. Umfana omdala apho ke ayoqala khona ke ukudlala. Monday ke uyawanduluka wabheka phaa ePortugal. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningena nitshone into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.